Oh, asan? Apo lang si daddy mo. Uy, no? Patapos na baga, nagharali ng iba. Asan? Yan, sayin. Uy, lingko. Si Say. Lingko yung daddy. Nasayin. Apo na daw. O, sige. Oh, Kuyan! di ka natatango. Kusagan mo. Sarap pa. Binangis Kaya eh. tuman si Ninong mo. Sarap pa. Dali. Sabi yun mo, mag-ignite Oh. na magbakal ka tong ice cream. Ay, Bakal ka nga ice cream. Dali. Ayun sa, dali. Kuya, no? Oh, si daddy daddy. Ay, yuyu baga. Kuya! Kurahawa, dali. Apo na. Wow. Oh! Oh, Ice cream. Ili! isa to. Tama ko! Apo na, dali. Tatawag ka. Oh, daddy. Dali. Oh, sige. Oh. Oh, yan na. Oh, apo na. Ay, dali. Kusige, dali. Ayos ah. Bakal ng ice Kuya, no? Apo na, dali. Ay, dahil mambag ayun ang tindahan. Ice cream da. Oh. Nag-abot. Nila, inaapod. Oh. Nahalap. Nilagpundong yung ano eh. Oh. Cream da, ice cream. Kan si daddy mo, yaon na.